Dağların başındayım, 18 yaşındayım. 18 yaşına gelgeyim, anadan öksüz qaldım. Ay dağlar, vay dağlar, öksüzniñ alına kim ağlar? Сервер Абдураманов пишет стихи, поет свои песни. Каждая строчка – отражение его чувств, пережитых эмоций. Сервер Бей родился в 1930 году в живописном Гурзуфе, но с раннего возраста столкнулся с горем. Потеря отца оставила его семью в тяжелом положении. Direklerden urluqcı babam лесхоза сдавать eterdi de, öyle direkten aşağı gitti, yıkıldı, yaramadı. Üç gün mü, dört gün mü yaşadı, geçindi babam. Qaldıq dört balanıñ anamnen. Ya dört, ya beş yaşına bala edim men. Помнит Сервер Бей детство, прожитое в Гурзуфе. Эти воспоминания до сих пор греют его душу. Qırım'a zelzele oldu. Zelzeleniñ adı землетрясение. Caminiñ minaresi yıqıldı. Cami qaldı bütün. Üç yıl işledi camiye, qartlar barıp gene namaz qılıp oqudılar. A 33 senesi, men edim üç yaşına, 33 senesi camini bozdılar. Gurzufnıñ halqı, qazağı, tatarı natsiya ayırdı etmezdi vaqıtte. Rus adamları, halqı laf eterdiler tatarca. Однако многое в родном Гурзуфе изменилось с началом войны. Тогда мать Сервера Абдураманова, оставшись одна с четырьмя детьми, проявила невероятную силу духа. Men oqudım Gurzufa mektebe dört sınıfa qadar. 41 senesi cenk başladı. Bir kere bomba tüşti. Soñ bir kün, künlerden bir kün nemselerin vaqtında bütün yalı boyu edi zaminirovanный. Ayudaq tarafından bir balaban parohod gece toqtadı, avu neniñ adalarnıñ yanına toqtadı, başladı atmağa Gurzufnıñ üstünden. Biz qalqtıq, anam aman cüştirdik, soñ bizim evniñ yanında balaban bir taş bar edi. Onıñ dibinde bir tünel kibi bir yer bar edi. O bayırdan aşağı tüşerdik, tünel çekilip saqlanırdı. Помнит Сервер Абдураманов, насколько сплоченными были жители в те страшные дни. Gurzufa Artek aldı territoriyasını, ya bütün yalı boyuna. Anda bir qarı, çut qarısı işlerdi, qolnen maşinistka. Ya o vaqıtta çutları hepsini atardı nemseler. A o qarı anamnen tanış, keldi bizim eve. Bütün vaqıt bizi, gündüz bizim eve otururdı, aqşama kiterdi kendi evine yatmaya. Kimseyi Gurzufa öyle çaqmaq olmadı. На помощь взрослым спешили и дети. Не опасаясь за жизнь, они отчаянно помогали партизанам. Men edim 12 yaşına, bir balalarnen oynap oturğan yerimize dağdan keldi, bize dedi, balalar, bize kerek patron, partizandan gelen adam. Taptıq bir bankaçıq, yarım litralı banka kukuroz unu, kukuroz unu. Aldıq, bardıq anda, rumenler oturıp çasovoy, bardıq oynap, oynap kösterdik böyle böyle şey. Soñ biz o rumenlerden sordıq, able yaşçiknen oturıp patronlar, able, o dünya, ortalıq dolu. Ne qadar istersiñ o? Biz qoyunlarımızca, coblarımızca doldurdıq o balalarnen bir kesek patron. Bardıq, o kösteren yere qoydıq, saqladıq. A o kukuroz unundan aman koteloklarca qoyıp, suv qoyıp, a o quru odunları yaqıp, malay yaptılar, mamalıga. Rumenler mamalıgayı çoq severdiler. Помнит Сервер Абдураманов, как в голодные годы войны ему еще ребенку приходилось тяжело работать, чтобы помочь семье выжить. Nemselerin vaqtında biz anda nenen saçtıq, septi akam bedeni elinen boğday septi. Soñ qaraştırdıq tırmavuşnen, boğday östi oldu. Ordıq boğdayı, top yaptıq. Evin ardında, emcemin evi ardında bar edi bir meydan, onıñ adı edi Harman. Bardıq anda, av yaydırıyorsun av snopları, soñ atnen, atnıñ ardına böyle bir şesteronka kibi bir şey, betondan yapılmış, atnıñ üstüne bir bala mineyir atnıñ üstüne, soñ av orta yere bir stolba, atınıñ yipini baylayırlar, av stolbası, av bala aydar av atı, at aylanır, ardından av neyi, molotilkayı çekeyir. Однако и это нажитое непосильным трудом добро часто отбирали немецкие солдаты. Geldi bir nemse, uzun boylu nemse, ev arama, yatmağında. Soñ o vaqıtta kelip oturdı bizim eve bir qaç vaqıt. Azbarça bar edi tavuqlar, tavuq baqardı, sığır bar edi, tavuqlar bar edi. Çıqarır da pistoletni, taq bir tavuğa Qızart da ber aşayım, derdi nemse. Biz arqamıza ot taşıp, sığırmızı baqardıq. Geldiler bir kün, nemseler arabanen bizim azbar qapı yanına yanaştılar, girdiler arança, bizim piçenleri taşırdılar, kendi atlarını baqmağa. Еще в начале войны старшего брата Сервербея призвали в армию, но на фронт он так и не попал. Тяжело заболев, оказался в госпитале и вернулся домой. В 1943 году брат женился. Eski zaman vaqtı kibi tıraş toyu oluyor. Güyevni tıraş eteler ya muzıkanen. Eski vaqıtte bir, eki tane güyev ağası otura, biri bir tarafa, biri bir tarafa, güyev ağası. Biri çaldırır tıraş avasını muzıkağa, birisi çaldırır oyun avasını. Qızıltaştan atnen faytonnen geldi yengem bu yanı, bize Gurzufa. Но 18 мая 1944 года в их дом вновь пришла беда. 18 mayda bütün Gurzufçı ne qadar er kişi adam var edi, ayaqça gezen adamları, epsini poveska geldi, aldılar, как будто armiya, epsini cip aldılar. Akama da geldi poveska, saat üçte gece geldiler bizi, одевайтесь. Biz giyinmiş, а что взять? Dedikçe apam, хоть топор берите, там будете дом строить dedi. Bizi Allah kitle, anam rahmetli anam aldı Qurançığını, mara sarıp Quran'ı qoydı abile gitti. Bir şey almadık. Ana, abile Basanovskanı aldık gittik bizi camiye. Halqlar söğüt yaptılar, anda topladılar halqı. Anam dedi, gördü bizi, o halqın çuvalları, boğçaları var. Aballar dedi, bak ya biz qanda kiteriz dedi anam. Ya уже улицаğa qoydılar soldat. Artına qaytmaq olmay. Однако Сервербею вместе с сестрой и тетей удалось попасть в дом, взять немного вещей и продуктов. Girdik evge, kim? Yengem aldı bir çuval buğday evden. Apam aldı şveyniy maşinayı, Zinger maşinası. Apam da şey tikmeye уже ögrendi anamdan. Hadi geldik, men kravattan odеяло aldım. В ту страшную ночь вся семья воссоединилась. Только yüklediler bizi bortaktan kapattılar. Akam andan kaçıp gelip yetiştirdi maşinaya binmeye. Biz sekiz adam idik. Sekiz qoranta. Apam evlendi gitti Derekoy'a. Yalta, Derekoy'a. Onun ahayını Allah kitle armiya. Apam evli yüklü. Yanına bir o kocasının gacası. 6 yaşına kızçıq. O kızla geldi bize Gurzufa. Akamı armiyaya yollatma. Apam da çıktı bizle Vısilkaya. Doldu vagon, sostav doldu. Kapattılar kapıyı. Şu. Bir, birinci etaja yatırdık. Tepeden abile abile babam babam bitler çoklurdu da. Семья Абдурамановых вместе с односельчанами попала на Урал. Çabıksara. Çuvaş. Anda bizi boşalttılar. Kimin yükü var? Maşına verdiler. Maşına yüklediler şeylerini. Bizi konvoyla Allah kitle Volga'nın yalısına. Ne kaşık ne vilka bir şey yok. Abi bir tazımız var idi. Kazanımız da o hepsi o. Taptık kaşık andamında pişirdik hava ateşçe bir şeyler pişirdik. Müzikal instrument gibi sekiz adam o tağaranın başına dangır dıngır dangır dıngır ondan çorba sardık. 44 senesi. Sonra bize verdiler, koyundan verdiler toprak, sürdüler. Biz urluk, kartop urluğu aldık. Saçtık kartop. Öyle bir yaxşı urajay oldu. Kartop çok. Her bir şey değişip kartop bizi gözümüzü açtı. Оказавшись вдали от родного дома в суровых условиях, Сервер Абдураманов с 14 лет работал помощником в кузне. Позже валил лес, работал шофером в поселке Шуйка Звениговского района, куда семью переселили спустя полгода. Но даже в этих обстоятельствах он не терял надежды. Эти тяжелые дни закалили его дух и привили любовь к труду. В 1954 году на чужбине семья лишилась матери. Тогда Сервер Бей вместе со старшей сестрой переехал в Узбекистан в город Беговат. В 1960 году он женился на Лютфие Качка. Они стали родителями троих детей. Уже со своей семьей он осуществил свою мечту. В 1989 году они вернулись на родину. Tatar toprağına yaşamaq içün köçtik keldik biz mında. Anda bütün lafımız öyle edi, Qırım, Qırım, Qırım. Сегодня, живя в Крыму, Сервер Абдураманов счастлив. Он дедушка пяти внуков и 10 правнуков. После долгих лет жизни в ссылке здесь, на родине, его душа обрела покой и свободу.